Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, tus loj tus me, tus laus tus hluas tag nrho sawv daws nyob rau saum YouTube no los yog tias nyob rau saum huab saum cua saum no yom. Hnub no ntsib kuv Hmoob Dais Channel yuav los tham txog ib qho xwm txheej uas yog twb dhau los mus tau ntau lub xyoo no lawm. Qhov xwm txheej no mas tsis yog tias leej twg los yog tias lwm tus yog tus pom, tab sis mas qhov xwm txheej no kuv tus kheej yog tus ntsib kiag thiaj li yuav coj los tham qhia rau cov phooj ywg sawv daws uas nyob saum huab saum cua saum no mloog laug lub sij hawm yom. Nws tsis yog tias yuav coj los dag rau sawv daws, tab sis mas qhov no yog tias cov nyob ze hais tias tsis ntseeg no los kuj ho noog, tsis yog kuv ib leeg thiaj pom xwb, qhov xwm txheej no yog kuv thiab muaj ib tug txiv hlob tus tub yom, wb ob leeg tau pom qhov xwm txheej uas tshwm sim no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham rau peb mloog hais tias yog zoo li cas. Nyob rau thaj tsam li xyoo 2008 los yog 2007 2008 ntawd yom. Thaum ntawd yog kuv hnub nyoog nyob thaj tsam li ntawd yog 16 los yog rau 17 xyoo ntawd. Thaum ntawd tab tom kawm ntawv nyob rau mos ob, xyoo ntawd na kawm ntawv nyob rau mos ob. Ces peb ho muaj ib tug txiv hlob lawv ho khiav sab pem xeev, sab Xeev Khuam los yom, los nrog peb nyob, nyob rau peb lub zos. Lub zos ntawd yog hu zos Phav Dais no na, lub zos ntawd, peb lub zos hu li ntawd. Yog li ntawd peb tus txiv hlob ntawd muaj ib tug tub uas peb kawm ntawv ua ke thiab. Tej zaum nws lub npe hu ua Ntxawg no yom. Tus kwv ntawd los yog tias tus txiv hlob tus tub ntawd nws lub npe hu ua Ntxawg no na. Thaum ntawd ob leeg kawm ntawv ua ke yom, ces hnub ntawd peb cov nyuam Hmoob uas nyob lub zos Phav Dais ntawd ces tuaj mus kawm ntawv rau lub zos Phav Mws ces kuj yog ib ncua kev thiab, thaj tsam li ntawd yog 8 kilomev los yog 9 kilomev ntawd yom, ces thiaj li tuaj txog rau lub tsev kawm ntawv uas peb tuaj kawm ntawd. Yog li ntawd hnub ntawd ces peb tuaj kawm ntawv peb yeej tuaj coob coob kawg nkaus li, tab sis mas hauv lub zos peb tuaj kawm ntawv hauv lub zos Phav Mws hauv ces ho kuj tab tom yog Nplog, ua Nplog lub npus yom, kuj tsis nco qab zoo lawm thiab tias yog npus dab tsi, tab sis mas thaum ntawd ces yus tab tom yog me nyuam hluas yom, 16 17 xyoo tab tom yog me nyuam hluas, nto kiag hluas ces hmo ntawd peb kawm ntawv tag, tom qab peb lawj ntawv yom, tos lees los yog yav tsaus ntuj ntawd peb lawj ntawv tag ces cov phooj cov ywg sawv daws kuj los mus tsev zom zaws tag nrho lawm thiab, tab sis mas kuv thiab tus kwv ntawd ces kuv hais rau nws hais tias hnub no twb yog vas xuv lawm yom, ces hmo no lawv ho ua lom zem ua npus thiab es seb nws puas kam es wb nyob ua si yom, nyob ua si yos nrwb hluas nkauj ib chim mam li mus tsev no yom. Xab mais ntawd peb kawm ntawv mas peb caij tsheb thij los yog lawv hu tias tsheb kauj vab no yom. Peb caij tsheb thij ntawd tuaj kawm ntawv xwb. Ces thaum ntawd wb kwv tij no wb yeej caij ib leeg ib lub tsheb thij. Ces wb yeej nyob, lawv ua lom zem na, lawv ua lom zem ces wb yeej nyob ua si txog thaj tsam li ntawd 10 moos mus rau 11 moos ntawd. Wb nyob txog rau thaj tsam 10 moos 11 moos ntawd ces yeej yog lig thiab. Hmo ntawd mas yog ho qaim hli thiab no, lub hli kuj tsis tau puv puv thiab tab sis mas yeej pom kev lawm, tsis kav teej los yeej pom kev, taug kev ces yeej pom txoj kev lawm. Ib lub zos ntawd nws kuj tsis yog tias yuav nyob hauv nroog thiab, yog ib lub zos Hmoob, yeej nyob ib nyuag qho ntawm lub zos peb kawm ntawv ntawd thiab. Yog li ntawd txoj kev ntawd mas nws, yav thaum ntawd mas cov hluas thiab cov pej xeem, niam txiv pej xeem cov neeg ntawd kuj ho tsis tau muaj tsheb ntau thiab yom. Ces yeej tseem yog tsheb cav los kuj tseem muaj tsawg thiab, ces yog lig rau yav 10 moos 11 moos ntawd lawm no ces yeej tsis tshua muaj neeg taug kev lawm. Txoj kev tuaj pem peb lub zos Phav Dais tuaj rau Phav Mws yom, ces yeej tsis tshua muaj neeg taug kev lawm na, yeej tsis tshua muaj neeg taug kev lawm. Ces wb los mus tsev thaj tsam li ntawm 10 moos los yog rau 11 moos ntawd, ces wb ib kwv tij ib leeg caij ib lub tsheb thij los mus tsev. Ces yeej los thaj tsam ntawd ces yeej dhau zog nrab ke me ntsis lawm, yeej ze rau yav peb zos tsawv lawm tab sis mas yeej tseem tshuav li thaj tsam 3 kilomev tej ntawd, tseem yog nyob rau nruab nrab ke xwb, li 4 kilomev ntawd. Wb los txog rau ntu kev ntawd ces uas nyob ib cheeb tsam ze ze ntug kev qhov wb pom qhov xwm txheej no no ces yeej muaj ob peb lub zos laus yom, ob peb lub zos laus los yog lawv hu tias Toj Ntxas no na yom. Qhov no ces yeej yog qhov tseeb tseeb tsis yog dag sawv daws na. Wb los txog rau thaj tsam ntawd ces ntu kev ntawd yeej yag yag pab mam li, pab mam li 400 500 mev ntu kev ntawd ces yeej yag yag yeej pom puag pem kev nkhaus tib si yom. Tab sis mas lub hli los kuj tsis tau puv heev thiab. Wb los tsis muaj teeb dab tsi li na, wb yuav nqa lub teeb ntais, lub teeb ntais uas cig cig lub qab xwb yom, lub teeb ntais cig qab xwb. Ces thaum ntawd ces tus kwv yog tus nqa lub teeb ntais ntawd. Tus kwv yog tus muaj lub teeb ntais ntawd ces kuv tsis muaj dab tsi li na, tab sis mas thaum wb los nrad los mus no ces wb los mus tsev ces kuv caij, wb los ces wb yeej caij tsheb thij los los ib ntxaig ib ntxaig. Ces kuv caij sab xis os, kuv caij nyob sab xis, kuv nyob sab xis sab qaum kev sab xis, ho tus kwv ntawd ces nws caij rau sab hauv plawv kev yog sab laug yom, tab sis mas nws nyob rau hauv plawv kev. Ces tom qab wb los tshwm rau ntawm ntu kev ntawd na, wb los tshwm rau ntu kev ntawd ces ua li cas yuav los txog qhov txoj kev ncaim mus pem cov zos laus los yog cov toj ntxas pem yom, ces txawm pom zoo nkaus dawb lias dawb lias dawb lias ua wb ntej tod, yeej tsis tshua deb heev lawm na, yeej lub hli yeej tsis tau pom, yeej tsis tau ntsa heev ces yeej pom tsis tshua tseeb heev, yeej pom dawb lias dawb lias ua wb ntej tod xwb, tab sis kuj tsis deb, yuav kom deb deb kuj tsis deb os. Ces kuv hais rau tus kwv tias, wb twb los lig kawg lawm tab sis ua cas lawv tseem los lig yam wb thiab. Yog li ces wb ob leeg xwb ces wb khiav khiav, wb rau rau siab tso, wb tso ceev ceev mus caum seb yog leej twg no na. Kuv hais kiag li ntawd poob thav rau tus kwv ces nws txawm tias ua li no ces wb rau siab ntso tuam ceev nrooj ntag, tuam ceev nrooj mus caum. Caum cas thaum wb caum ze zus ze zus ze zus ces li kiag ib lub quav tsev xwb na. Ces zoo nkaus tus neeg ntawd los yog tus xyw ntawd na, hnav cev khaub ncaws dawb paug xwb tsis yog tus neeg loj loj, tab sis nyob thaj tsam li cov me nyuam yaus li 11 12 xyoo ntawd yom. Ces dawb paug xwb na, hnav tib tsoos dawb paug xwb ces wb thiaj xav tias ntshe yog cov tuaj mus ua si tseem hnav tsho kawm ntawv li wb no na yom. Ces cas hla kiag kev los rau sab laug lawm ces kuv poob siab nthav na. Poob siab nthav ces kuv txawm hais rau tus kwv tias, ua cas ho hla kev lawm no na yom. Ces kuv thiaj tias muab koj lub teeb kuv seb no ces nws cev kiag nws lub teeb kuv ces kuv tias koj los sab nram no es kuv los mam mus sab pem koj. Nws ho yog tus ib nyuag yau zog kuv thiab ces kuv ntshai tsam ib pliag nws ho siab me no na. Ces kom nws cev kiag lub teeb rau kuv na tam sim ntawd na. Ces tom qab tus kwv ntawd nws tau cev kiag lub teeb rau kuv, yog li tias lub teeb ntais cig qab ntawd yom, nws cev kiag rau kuv ces kuv hais tias koj los sab nram no, kuv mam li mus sab pem koj. Ces wb txawm sib hla kev kiag, nws hla kiag los sab nram kuv ces kuv txawm hua kiag mus rau nws sab. Yus yog tij ces yeej ntshai kiag tias tsam nws ho me siab tsam nws ho lam ceeb li cas no ces kuv yeej mus kiag sab pem ces kuv muab kiag lub teeb kab ntawd na, tab sis mas lub teeb ntais ntawd ces nws tsis pom deb, pom li thaj tsam li ib dag ntawd xwb ces nws thiaj li pom. Ces yeej tseem tshuav li ib lub quav tsev wb thiaj caum cuag nws. Thaum nws hla kiag txoj kev hla kiag sab xis ntawd los rau sab pem mas nws yeej tseem ceev nws li ntawd, wb yeej ceev kawg kiag tab sis yeej caum tsis laib os. Thaum kiag ntawd ces yeej tsis nco qab ntshai tias xyov yog dab tsi no yom. Ces thaum tus xyw ntawd nws hla kiag kev rau sab pem lawm no ces kuv thiaj hua ceev ceev mus ces wb yeej rau siab ntso ntag na, wb yeej rau siab ntso ces yeej tseem tshuav li thaj tsam li 10 mev, 20 mev ntawd ces mam li txog txoj kev ncaim mus rau cov toj ntxas ntawd. Yog li ntawd wb thiaj tuam ceev ceev tuam ceev ceev ces yeej kab ntsoov teeb rau nws seb yog leej twg seb nws puas nres los yog cas ces yeej hu kiag no na, yeej hu kiag tias koj mus dab tsi los koj los lig luaj thiab no na. Kuv yeej hu kiag li ntawd tab sis mas nws yeej tsis teb thiab nws yeej tsis nres li os. Ces nws yeej rau siab ntso rau siab ntso ces txog kiag txoj kev ncaim, thaum txog ntua txoj kev ncaim ces zoo yam lawv pheej ua ua nam na yom, yam lawv cov ua nam txog kiag txoj kev ncaim ces yeej ntxhov tsawv thiab txoj kev yeej fab tsawv thiab yeej ka mas ces nyuj twm mus mus ces tsuas ua txoj kab nruab nrab xwb. Ces tom qab txog kiag txoj kev ncaim ces ploj ntais txoj kev ntawd ces zoo yam lawv ua nam yees ntshiv pawv kiag xwb na. Pawv kiag xwb ces kuv poob siab nthav kuv hais rau tus kwv tias, tej zaum tsis yog na, tej zaum tsis yog neeg lawm ces wb ceev nrooj. Kuv lo lus ntawd poob nthav rau tus kwv na, hais li ntawd poob nthav ces tus kwv thiaj tias yog li ces ceev ceev no ces wb ib kwv tij thiaj li ceev nrooj los tsev lawm xwb. Yog li ntawd tej qhov xwm txheej txawv txawv zoo li no tsuas hnov luag tej laus tham xwb, yus kuj tsis tau pom kiag thiab tab sis mas qhov ntawm no ces yeej yog kuv thiab tus kwv ntawd uas yog tus txiv hlob tus tub ntawd wb ob leeg pom kiag ntawm lub qhov muag no na. Kuv yeej tseem noog nws, kuv noog nws tias nws puas nco qab ntawd tab sis mas nws yeej tias nws tseem nco ntsoov. Xyov nws puas tau tham qhia tej laus los yog puas tau tham qhia tej phooj tej ywg rau sawv daws mloog tab sis mas qhov no ces txij kiag hnub ntawd wb ntsib ntawd los rau tam sim no ces yeej tseem nco ntsoov nyob rau hauv siab tias ntu kev ntawd ces yus yeej pom li ntawd. Tab sis mas los rau xab mais tam sim no ces kuj yog sawv daws muaj muaj tsheb loj, tsheb loj tsheb cav tej ntawd khiav vij vwg lawm, nkaus kuj tsis nco qab ntshai. Thiab ua thaj chaw ntawd ces lawv kuj muab ua liaj ua teb tej do do, nws tsis zoo li xab mais thaum uas wb pom tej xwm txheej no lawm. Yog li ntawd cov phooj cov ywg sawv daws leej twg ho los nrog kuv mloog kuv qhov xwm txheej no no los thov tsis tau kod like, kod sub, kod tiv tam kuv los pab kod tiv tam rau kuv thiab. No tsis yog kuv kuj tsis nkag siab thiab tsis paub yog hais tias yog dab neeg los yog dab tsi tab sis mas yog neeg pom dab rau qhov wb pom ib qho xwm txheej txawv txawv no yeej yog dhau los ntev, yog thaum ntawd yog xyoo 2007 2008 ntawd, tam sim no yog 2022 lawm, 2020 lawm. Thaj tsam li yog yeej yog 10 tawm xyoo no lawm na. Tsis yog tias nyuam qhuav yog nag hmo los yog hnub ib yam, yeej tau npaum li no lub xyoo lawm. Yog li ntawd qhov xwm txheej no kuv piav los txog txij no xaus li no xwb, muaj dab tsi lwm zaus peb mam ho rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.